Bintang jasa utama diberikan kepada Saudara Tengku Nyak Sandang bin Lamudin. Beliau berjasa besar dalam bidang perjuangan kemerdekaan dan kemandirian transportasi udara nasional melalui pengorbanan harta pribadi berupa tanah dan emas untuk pembelian pesawat pertama Republik Indonesia, Seulawah RI 001. Haji Imdauli. Ya, ulama terkenal seluruh Aceh, ureueng keramat. Diangkat bongkar nyoe ialah dengan bahasa Arab Ulil Amri, Presiden Seumur Hidup Anjeuk Piléh Laén. Makanya hana tuké meubalot-balot ngon Soeharto, watèe nyan Soeharto pangkat Letkol Angkatan Darat. Nah, jadi jipeuhôi Soekarno di ék jih. Di Soeharto simumat ngon gobnyan 32 thôn. 32 thôn, eh? Ha, ka geutanyoe tika hana teupeue haba, nyang ban teupeue haba, ikoe peukiban ikoe pengawal jih tantra bandum. Haji pangkat tantra. Ya, ya. 32 thôn hidup. Makanya, karena bak seutek masalah, jipeutrôn di Amir Rais teungoh geupeu haba, geupidato, geupeukat, geupeuék minyeuk. Geupeuék minyeuk. Nah, rekam karat awak ngon moto awak Honda. Jadi, teungoh geupeu haba, trok Amir Rais keu Amir Rais, Bapak Presiden Soeharto turun dari jabatan. Lhèe goe keuh, han ka tuwö lé putroe nyan keuh pat rhot nyan. Amir Rais, ya? Ya, dum. Ata, meunoe jeuet keu bloe kawat. 3 thôn siteungoh, Jepang, 3 thôn siteungoh merdeka. Makanya, Bung Karno geujak u Aceh, geujak peugah bak Ayah Daud Beureueh. Ata udah angkat Bung Karno menjadi presiden, geurangkat Ayah Daud Beureueh dua boh jabatan. GM ngon GA, Gubernur Malaysia dan Gubernur Aceh dua boh geuangkat. Nah, jadi, oh, duek dua. Nah, 3 thôn siteungoh, di Soekarno hana mau jak. Bèk tapeugah kapai teureubang meukapai ie na. Jadi, geubeudôh geujak u Aceh langsong bak gantoe Ayah Daud. Hai Daud, nanggroe nyoe beu teupeue ka na tanyong ata rakyat. Meunyoe rakyat han tanggôp ijok bak geutanyoe, göt tapulang mantong. Tanyong dah Daud, "Ha, peue masalah Bung Karno?" Ana. Jadi, cem droe saboh pesawat bak geutanyoe tapeugot hubungan ngon luwa nanggroe. Barang luwa nanggroe bèk payah jak ba jak peugah, dikirém beu ngon peureudu geutanyoe, barang geutanyoe meunanti bèk payah tajak ba keudeh takirém. Jadi, itu hana jak meujak deh. Ya. Jadi, tapeugot hubungan bansa luwa nanggroe. Pakon jadi lagèe nyan, awak luwa, bansa putéh, mata awak pemuda watèe nyan umu 18 thôn rhoh ngon lôn. Kamoe meusumpah nibak keu sana, jititek darah bansa putéh mata, bèk jiôh lé nanggroe Aceh. Jiôh kamoe manoe darah. Nyan dum seutia lôn watèe lôn putôh nanggroe. Lôn watèe nyan 18 thôn umu. Jak bloe keuliwang éh nyoe, rincong dan saéh bak Abah Kuala. Kan meuhalo, di dayeueng lôn bandum, éh Abah Kuala. Watèe Abah Kuala, éh. Ata meunyoe ureueng laén, ureueng teungoh. Abah Kuala teungoh. Ha, Abah Kuala. Preh minum. Jadi, kamoe poh 8 malam atau poh 10. Nyan Belanda sih? Ha, antara poh 8 hari dengan poh 10. Jak kontrol bak nyan pasti jak. Dari awak jih jak meurumpok barô, jih jak barô, jak barô. Beudôh jak beulajih nyan tu. Beulawat beulajih ya kalon. Ata Abah Kuala kamoe mupreh. Makanya, pakat. Ka kheun, Daud ka jeuet Bung Karno, droeneuh jeuet wali dayah, bak peuleumah hotel bak neupiôh, bak neupiôh, bak peuleumah warong bak neupiôh. Makanya teungoh poh 8 tameusyawarah bak Meuseujid Raya di Banda Aceh. Ban ka na Daud di Bung Karno ka lengkap, ka na teumpat, geubeudôh Daud geuwoe bak kantô geujak peugah bak aneuk buah nyan, ubena ulama nyang na di Aceh teungoh poh 8 harôh beuna di Meuseujid Raya. Nyang keudua, tokoh-tokoh masyarakat beuna mandum. Nyang keulhèe, CP ngon PT ngon jiana peudagang rayeuk di Aceh. Peudagang rayeuk. Ha? Ban ka dapat, ban ka geubuka haba di Bung Karno, jijaweueb laju nyang bahwa awak CP ngon PT jaweueb phon. Kamoe seudia meubantu bri tieb untuk bloe pesawat. Nyan pakon nyang dikheun awak. 3 thôn siteungoh masa Jepang lam gudang awak nyan. 3 thôn siteungoh meurdeka, 7 thôn. Nyan barang lam gudang awak nyan, geukheun 10 boh macam, nyang peunteng that u luwa nanggroe, tapi jak lé, jak kèe hai jeuet. Hai jeuet, ah. Peue-peue dayang nyoe Bapak pasai ka lôn. Bapak lôn nyoe Bapak nyang peurtama sekali, Bapak lôn nyang peunteng that lada. Lada khusus bak Aceh pula. Nah, ban saboh donya nyoe awak Aceh Pidie, trok gampông geutanyoe mandum rata gampông. Pula lada. Pula lada. Carông that pula lada awak Aceh Pidie. Nyang peurtama lada Bapak lôn. Nyang keudua cungkèh boh lawang. Nyang keulhèe boh pada. Nyang keupeuet kupra. Hana geuteupeue Bapak pasai nyang kupra. Apa kupra? U culek, Bapak. U culek. U culek, Bapak, badan. Nyang keulimong, Bapak lôn, boh pinyueng. Boh pinyueng. Nyang keunam, karet. Nyang keutujôh, minyeuk nilam. Nilam. Bapak lôn. Nyang keulapan, nyang sapeue cit? Kupi, Pak. Karet. Nyang keulapan na sapeue cit. Makanya, laén palawija. Apa palawija? Bidang Bapak Presiden. Palawija awak lôn Bapak, kacang ijo, kacang kunèng, kacang tanoh, bahan makanan. Habéh mandum 200. Peugot surat awak di Bapak Presiden, ya, keu pahlawan nasional bersejarah laén hantom cit. Aceh berarti, ya? Aceh berarti ni, ya? Ha. Jadi, makanya lôn, diulang di salam di Bapak Bupati watèe, Bapak Bupati Pak Irfan, nyang bahwa iwak mai camat, watèe ulang tahun Hari Pahlawan Islam. Ya, apa waktu itu? Makanya lôn peugah Bapak Presiden, maka man habéh baca surat lôn, peue droeneuh tungai utang. Peue utang Bapak bak lôn, nanggroe nyoe ata kamoe rakyat, droeneuh kamoe angkat. Meunyoe göt useuha kamoe, Bapak, teuma duek 210 thôn man cit limong. Tapi harapan lôn bak droeneuh Bapak, han daya boh, peue-peue dah. Lôn Bapak ka lôn peubloe saboh lampôh drien ata tuan ata ureueng inong, bak drien 50 bak tanoh saboh hekta ka lôn peubloe saboh meuseujid teumpat nyoe. Ha, tanoh nyoe tanoh wakaf keu ureueng jiôh. Ha, lôn peubloe saboh meuseujid Bapak ka jeuet bara ateueh, ha, nyoe peuleuengka sigoe. Insya Allah, jeuet. Kareuna pakon geuh dagang Bapak, Bapak lôn. Ureueng gampông lôn jijak wadekan bak Meuseujid Mukim. Jadi, kareuna Meuseujid Mukim jiôh ngon gampông, leubeh kureueng 3 kilo jiôh, maka na ureueng jak 20 droe ureueng seutôt ayue jak. Ureueng nyang ka jeuet seumayang kadang-kadang gampông lôn leubeh 100 nyang paléng ramai ureueng gampông nyoe keuh peuet boh keupala dusun. Ha, makanya Bapak, lôn puwoe seumayang Jumat bak meulasah. Ka, keunan ka hanjeuet ka pakon watèe sumbangan tapeugöt meuseujid Sabang nyoe, le that ata awak lôn. Ha, pakon beutôi lagèe droeneuh peugah bak lôn, pakriban han le ureueng nyang paléng ramai jih peuet boh nyan dusun. Ha, ata nyan sumbang padé. Ma peuet boh dusun neupiké jih, saboh-saboh dusun 100, 400 droe ureueng. Ijok padé sinyaleh-nyaleh sapo leubeh 80 macam leubeh. Nyan han jok teukat. Kupeugah lôn kon nyan Bapak. Bapak mungkin kon nyan Bapak lôn. Nyang peunteng ureueng bèk jeuet munafék. Meucen teuma mandum. Meunan-meunan ka jeuet, na peue. Ban walon lôn ci tiga Jumat. Peunoh, meunyoe han peunoh, pat kamoe meuulang lam baton. Jadi nyang watèe neupeugöt phôn, waroe hai ceuet, pat meulatah-meulatah wie, pat tamah meulatah. Peuet, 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 peuet macam dah, macam enggak, ya. Jadi, dikheun nyoe, ya nyoe ka dijak iron cit, lah. Nyan makaya ramai, ramai, ramai laju. Hamba ramai laju. Makaya tu, ureueng dudoe nyan tu pakat peugöt meuseujid nyoe. Nah, tanoh, tanoh ka geuh ban kan lôn, lôn peubloe lampôh ri, lôn ma, peugöt yum di. Oh, deh, lampôh ri. Aku, lôn peugah apa tu nyang tri, lôn peugöt apa nyang peuleuengka sigoe barang ka di tilap ateueh. Gèt. Na dua buleuen geukirém, tim dari Jakarta jak ngon lôn pat trok bajèe seragam jak pareksa. Pareksa, jak ngon gubernur Aceh. Jadi nyang pareksa, kalau tu, awak tukang phom dan. Na tameh, beutôi lam tameh. Phok tameh, phok tameh. Nyoe padum beutôi droe nombor kali. Walon lhèe bah. Inoe ka jeuet keu 17 kali. Pakon jeuet 17, nyan awak teumai ngon anoe pati. Awai jukue di gob. Awak tukang. Thôn padum ni droen mulai neubangun masjid tu? Thôn padum neubangun masjid tu? Bini tu. Oh. Nyang lôn peugöt na. Oh. Thôn 48. 48. Makanya oleh dia jak calon-calon nyoe ya deh. Makanya di Bapak Jokowi nyoe geupeukontrak nyoe, nyoe mat kontrak ureueng teunom geuduek lam Teumèe Barat Banda Aceh, yum jih 34 miliar. Dikontrak masjid nyoe? Ha, nyang masjid nyoe. Nan damai aneuk ureueng nyan pihak bulat. Diba beuiko kon dua beuiko. Diba peukakah beuiko, peuet boh moto jak bak keunoe, moto keunoe jirok. Ha? Di glöng tamèh lam tanoh ureueng pihak bulat, nyoe phon cincuk juga. Saboh-saboh tamèh 12.